Согъафэр уей, пщащэ дахэ, си гум уэ уимыкӏ. Лъагъуныгъэ гугъэм сэ сеукӏ. Уэ си дахэ фӏыуэ услъэгъуащ. Уэрэд цӏыкӏур гум пхузэхилъхьащ. Си дахэ дахэ, сэ уэ сыкъыбдофэ. ӏэгум дегъэгушхуэ, пшынэм дегъэджэгу. Си дахэ дахэ, псалъэхэр зэвгъащӏэ. Хэтынущ мы жэщми икӏи салоным къэсауэ араси. Къеблагъэ, Дуана, къеблагъэ. Demektir. En sonunda 4 kere tekrar ediyoruz, bitiyor. Hatırlamanız için bundan Tamam, herhalde sorun yok herhalde. Var mı Mehmet abi? Çekiyor musun? Tabii ki çekiyor. Kayseri Derneği'nin yapmış olduğu aylık kültür gecelerine gelenlerin en akıllarında kalan grubu, ekibi, komitesi tiyatro grubudur. Yagoş Hanefi Tiyatro Grubu. 90'lı yıllarda 90'lı yıllarda benim derneğe ilk geldiğim yıllarda benim derneğe bağlanmama sebep tiyatro grubu diyebilirim. Şu an o dönemde oynayan abilerimiz 2 oyunla bu gecede yer alacak. Hemen yakalamışken abilerimiz yeni geldiler. Onlarla hemen biraz sohbet etmek istedim. Merhaba abi. Merhaba. Adiyemiz olursa daha. Tamam, tamam. Sigwapa koz. Witzer wuna witzer dizeriç emel sigwapa ziyetlamış hake yapacağım. Ragıp kaynağı zagen dasus. Nişabı Allah'ım cime sikecik ke pasat ben dünafes. Ahiret re yere çıkar kara koydu. Doğru hazır. Oye karşına. Daha ki konuş. Алыхьым жи, Алыхьым димыгъэукӏытэ, жьы дыхъуат, щогъупщэ, догузавэ, пэжым ухуеймэ, ди гур къелъэт. Дадэ дыхъуащ жыпӏэну зыгуэр уэгъуэмурэ. Дызыфӏэмэ, тщогъупщэрэ утыкум дыкъинэмэ къытхуэвгъэгъу. Уэпщэ тхьэралыхъу, зыи адрейхэм кӏэрыху дыуэпщэни. Evet evet aynı kişiden bak. Иджы театр гуп къэдгъуэтакӏэ, дысхуэзакӏэ дыуэпщэнис. Selam, merhaba millet. Merhaba. Kuli hasına tebla oksu. Çel Kazım. Ara. Си щхьэр мыхъуеймэ, genelde Kazım дыджэгунущ, Тхьэм Ныщхьэбэ зэгъусэ дыхъунущ. Псори фыкъеблагъэ. Tamam tamam biri kwasi jetunu jetnas. Muharrem мы зыхуэсым щхьэкӏэ Германым нэмыцым къикӏыу къэкӏащ, къэкӏащ зо къикӏащ. Къэкӏуащ. Тӏэкӏу-тӏэкӏум ныщхьэбэ хьэдрыхэми къикӏынущ. Yagan, Yagan Yücel'le Selam Selam Fakat da tavşan misafir nasar kuduk kup bir ufak tutan kes o kadar bir şey koyuyor. Son akşam olabilir. Tövbe ya tövbe. Мы Егъуэщ Хьэнэфи театр гупыр минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ илъэсым хасэм щрикӏуэкӏа зэхуэсхэм театр утыку илъхьа, театр джэгуащ. Псори аматерщ, ауэ гукӏэ псэкӏэ утыку илъхьащ а лэжьыгъэхэри. Лъэщу Узунейлэм техуауэ театрыр утыку илъхьащ. Ныщхьэбэ ар Yereşhar Karakol, Örenşehir Karakolu ve Nalçik'te de oynanan Ahret oyunu. Nalçik'imi Kekumi Cegvaha Ahret Tiyatrım ke ava Uzunyayla versiyonum ke Mışhaba göre tiyatr cegunu has. Levent. Levent. Tamam, ilk oyunu yaz abi, ilk oyunu başı. Deli opa ya. Deli zaten ya. Yemuks ya. Yekmem kumsıp şahala. Ne yapalım? Lan, lan yağmur gelesin Hacı Bey. Lan, lan ölüyorum lan Cemo lan. Lan öldürüyorlardı beni lan. Lan uçtum. Ama o her taraf bilim ağrıyor lan. Bilim ağrıyor. Of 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 of. Of. Bilim ağrıyor. Lan. Of. Allah حشمة بلا حشمة تركب زسن شمرة دغرب زجلا جمرة صرفش komutan da zakunu sahal dolaşmaz. Ya bakınız bakınız. Komutan efendi ben bu adama altayla maltayla vurmadım. İnşallah sesim geliyordur. Adnan abi, Adiyebze Zipler'in Nahrisi Guapes. Muhammed Kubze Zipler'in Türkçe veyahut da Adiyebze olduğu kadar. Adriye karar yoplar. Hatkoyubze Osman ama. Hatkoyubze Adiyebze. Nige slapqoke mızikwas pşher sunucu davrejezin nigu. Qıyğa koçer qazğa koçerer arı. Programır qazğa koçerer sunucu arı. Türkubzer arı steyferer. Nta Adiyebzer addan jiyas ve sunucu addan addan rasi. Spiker жыпӏэмэ, Spiker нтӏэ. Инглизыбзэ нэхъ техуэ herhalde. Арамэ, мы щекӏуэкӏыну пшыхьым теухуауэ угупсысэр жыпӏэмэ. Ахьа, шъосӏон. Yüksek ses. Бэ хъугъэу сэри мы спикер ӏофым хасэмкӏэ сылэжьагъэп. Мыр сэщ паеу зэ гушӏуэгъу зыгуэр, ащ паеу сыгушӏо, сигуи бам-пам-пам ӏоу ео. Тхьэм ӏом шъуӏухъут пчыхьэм къэкӏот тихьакӏэхэми программ дахэу ядгъэлъэгъунэу тимурад. Тхьэм ӏом. Упсэу Тхьэразы пхухъу, Тхьэм жиӏэм мыхъумыщӏэ зыгуэрэ мыхъу, дахэ дыдэ псори фэ фызыхуейм хуэдэ щекӏуэкӏынси. Тхьэм ӏом. Гуфӏэгъуэкӏэ дыдыхьэшхуэу мы салоныр тщӏэкӏынс зуа. Упсэу, Левент. Упсэу, уэри упсэу. Тхьэразы пхухъу. Her etkinliğin arkasında gizli kahramanlar yer alır. Bu Kayseri gecenin ve Kayseri'nin yapmış olduğu etkinliklerin gizli kahramanı Yunus. Yunus gerçi mağaza ekibinde de öğretleriyle bizlerle her zaman birlikte oldu. Selam Yunus. Herkese selam. Yunus, Adigebze duoşarın ahıvs. Teknik okşemke şahsen toloje tsığum Yunus. Yuşke mağaza kupim öğret harcaya. Yezir siyeneş mahu ilgili. Yunus. Нышхьэбэкӏэ сэри уэрэд жызагъэӏаӏым, ностальжием схирагъэубыдаӏым, сэ сэри сахыхьэн сыхуеяӏым, сэ сыностальжием жысӏа, жьы сыхъуаӏым апхуэдизу. Иджыркӏэ ностальжи къэвгъафэ, уэрэд жевгъаӏэ жысӏа. Сэ сщӏэрыщӏэс, щӏэрыщӏэ утыкум куэдрэ ситынущ. Тхьэм хъеркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ куэдрэ дызыхуигъазэ. Тхьэразы пхухъу, си къуэш, мис мы пшыхьым и макъ уэздыгъэ ӏуэхухэмкӏэ толэжьыхь. Aşemez Varkafa. Şeye mi geçiyoruz ya? Hayır hayır, biz hiç yok. Sadece siz. Rehber. Tamam açıyorum onu. Ритмыр Ритмыр Abi bir tane verdin, bir de orada kaç tane istiyorsun? 3 tane vardı ya, bir tanesi. Son bölümde arkadaşlar. Son bitirişte. Си лъэпкъыгъухэ, аргуэру сэлам гуапэ фыкъызох. Къайсэр Хасэм и щэныкъуэ илъэсищӏэм теухуауэ концертыр ныщхьэбэ щекӏуэкӏынуси, абы и лэжьыгъэхэм дыхэтщ махуэ кӏуэцӏым дыуэушэр мы концертым хэтхэмрэ мы Къайсэр Хасэм телэжьыхьамрэ дыуэушэр мис ди нэхъыжь Ахьмэд Хьэнэфи си гъусэщ. Къеблагъэ, ӏуэхущӏ Хьэнэфэ абы и фэкӏэ. Къеблагъэ куэд ухъу, Тхьэразэ фхухъу. Хьэнэфэ къысогъуэгъу сэ 1100 илъэсым иужьхэм де хасэм сыкъэкӏуащ, ауэ уэ уэрэдхэр жыпӏэу зэхэсхащ ипэм. Сэри илъэс зыбжанэкӏэ жысӏащ. Уэлей. Абы иужь илъэс 90 хъуащи, мис Сэлатинрэ абырэ абы топсэлъыхьри, дыгурымурэ блэжьдаӏым къытхурагъэгъу мыхъумэ. Апхуэдэу жытӏынси щӏэддзэнщ. Дэри мис Аднан сымэ дызэгъусэу ипэ дыдэ щыӏуаша, фӏыуэ жытӏэу аратэкъым, жысӏэн ягъуэттэкъым. Дэри зыгуэрхэр тхузэфӏэкӏти, мо илъэсий хуэдиз щыжытӏащ. Мыбы щыжытӏащ, аткӏэ-мыткӏэ дыкӏуэурэ жытӏащ. Абы иужь сэ Хьэзей сыдэс. Дэ ди яужь къэкӏуахэр нэхъ дахэу жызыӏэхэр утыкум къыщӏихьэм къыщыщӏэпща. Левент. Тхьэразэ пхужьо, Тхьэм жиӏэм ныщхьэбэ дыдэуэнущ, фэри фыдэуэнущ. Тхьэм жиӏэм. Уэрэдхэр жыпӏэну, Хьэнифэ абы ныщхьэбэ. Уэрэ жытӏынум зэрытхузэфӏэкӏкӏэ, Сэлатини сэри. Уэрэ тӏурэ щырыщ зыгуэрэ жытӏынущ. Ди макъыр мис болъагъу, уэлей мыщӏагъуэ, ауэ къытхуагъэгъуну къыщӏэкӏынщ мы ди жьыщхьэ дыкъэкӏуауэ. Ниги сэ елъфэм щхьэкӏэ зыгуэр жезын сыхуейщ. Ниги Тыркуем Къайсэрым щыпсэухэр йоцӏыху, ауэ Мы видеом нэтыным дуней псом йоплъари. Гукӏэ псэкӏэ уэрэдхэр жеӏэ, апхуэдэ кассетхэр къыдегъэкӏыу, сидхэр къыдегъэкӏыу профессионал уэрэд жаӏэ мыбы нэхъыщхьэр. Абы щхьэкӏэ зыгуэрэр фи гум фыкъэмыгъэкӏ, Къэмыгъэкӏ. Къэмыгъэкӏ жысӏэну сыхуейщи. Ауэ уэли а профессионалхэм нэхъ профессионал жаӏэ ар сэркӏэ. Ауэ тӏэкӏу ипэ жесӏащ сэ, Хьэнифэ, уэ зи сыдэӏуам ныщхьэбэ дыдэӏуэнуси. Ныщхьэбэ Тхьэм жиӏэм. Сэ жызори хасэр илъэс тӏощӏрэ бгъурэ хъуа зэрыӏуахыжрэ нэсауэ аращ. Бгъурэ щыӏуахыжа жэщым сщӏэтащ а салоным. Абы иужь Анкъэрэ къикӏыурэ, Анкъэрэ хасэм къикӏыурэ мис мыпхуэдэу жэщхэм зыгуэрхэр театр тхуагъэджэгуу, уэрэд къыджаӏэу щытти, дэри зы гупыфӏ дыхъути, мыр мыпхуэдэу хъунукъым, егъащӏэм Анкъэрэ къакӏуэу жаӏэу дэ дедауэ дызэхэсыну. Дэ дыкъэбэрдей адыгэ жытӏэри уэрэд жыӏэкӏи сыти апхуэдэ зы гупсысэи димыӏэу ди зы ныбжьэгъу дыгъэхьэзырщ а ипэ дыдэ тщӏа жэщми, махуищ иужь дыщӏегъуэжащ. Я лӏо тщӏэну, лӏо тщӏэну теддзащ тхылъми, мыстами уэрэд тхэтщ жытӏэри, апхуэдэу къогугъэт щыжаӏэм, дызэхэсу я пщыгъуэ сэ жысӏэну жиӏащ. Дэ жытӏэнщ жыпӏауэри. Хъун, жари зэ девгъэплъ жытӏэри, мис апхуэдэу зэ щӏэддза хъури, зори илъэс зыбжанэкӏэ жытӏащ. Уэри мыпхуэдэ гукӏэ псэкӏэ жаӏэм нэхъ дахэ, нэхъ лъэщ мэхъу. Уэлей, дэ нотэкӏэ, сыткӏэ делэжьауэ сыту, кассет, видео, сиди къыдэдгъэкӏыну сыту зыгуэрми димыӏа, икӏи иужьи димыта. Ауэ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ дыдей Узун-Яйла уэрэдыжьхэмкӏэ нэхъ ипэ идгъэщуэ, апхуэдэу жытӏэу щытащ, мис иджы ныщхьэбэи жытӏэнум, уэлей, Тхьэм жиӏэм, хуейми ягу ирехь, хуейми иремыхь. Иджы фи зэманым, а зэманхэм, а махуэм фэри фытелэжьыхьащ хасэм, абы щхьэкӏэ тхьэразы хъужу, сэ си цӏэкӏэ къакӏуэ лъэхъэнхэр лэжьэнурэ мы хасэм Тхьэм жиӏэм къакӏуэ щэныкъуэр илъэсищӏэ хъуащ, ауэ илъэсищӏэми деплъынщ, дыхэтынщ Тхьэм жиӏэм. Зыгуэрэ жысӏэнси апхуэдэу Сэлатин декӏэ чиинщ. Ныджы а жэщым, ипэ дыдэ щыӏутыжа жэщым утыкум ита ди нэхъыжьхэр, ди тхьэмадэхэр ныщхьэбэи щӏэс. Я гъащӏэм и ныкъуэр халъхьащ мыбы, мы ӏуэхум. Сэри ахэм гурэкӏэ псэрэкӏэ сохъуэхъу. Тхьэм илъэс куэдкӏэ дяпэ итыну насып тхуищӏт ар. Абы я дагъэгушхуэу, дагъэгуфӏэу, я жьауэм дыщӏэту дыкъэкӏуащ. Ауэ ныджы сэ сызытегуфӏыхьыр мы щӏэу зыхэт гупращ. Мыхэр дэ нэхърэ нэхъ профессионал куэдкӏэ икӏи нэхъ ягуи я къаруи халъхьэ. Абы араси къыдэдэӏуауэ хъуами сэлам гуапэ язохыж, ныщхьэбэ дызэрылъагъунщ Тхьэм. Тхьэм жиӏэм. Къысхуэгъуэгъу мыс дэнэ къуажэ ар? Сэ сыжэрыщтес, Ахъмэт та Хьэнэфи. Ирикъун завод. Упсэу Тхьэразы фхухъу. Ныджы лъэпкъыгъухэ аргуэру мы блэкӏа илъэсхэм щекӏуэкӏа концертхэм, жэщхэм, программэм уэрэд жаӏакӏуэ, уэрэд жаӏэу Блэнэмыхь Селатини дигъусэси, абыкӏэ дыуэршэрынщ. Къеблагъэ ущызуа Селатин абы ипэкӏыжа. Дызэр япэрауэ зэ дызэрыщӏэнси Селатин. Сэлам гуапэ изох мы мысым траха Ses yükseltecek abi. Траха мысыми видеом иралъхьами, интернетым иралъхьами, хэт еплъми абы адыгэ псоми, ди лъэпкъэгъухэм псоми сэлам гуапэ язох. Сэ сыкъугъуэлъыкъуейс, сыкъэбэрдейс, ау дыадыгэс, yani Къэбэрдейр, Абзэхри, Шапсыгъыр псори дыадыгэс. Си къуажэр Къугъуэлъыкъуейс, си унагъуэцӏэр Блэнэмыхь, си цӏэр Сэлатинс, Блэнэмыхь Сэлатин. Дэ мы уэрэд жыӏэнымкӏэ дызыгъэгушхуар, дэ уэрэд жыӏэным ищӏыӏужкӏэ деджауэ, абы яужь дитауэ сыту Мысыр университетыр сытри къэдухауи апхуэдэу щыткъым. Ауэ япэ илъэс тӏощӏрэ плӏырэ япэ, тӏощӏитӏрэ плӏырэ япэ ныбжьэгъу гупхэм хасэм декӏуалӏэрт тхьэмахуэ кӏуэцӏым махуэ псори хасэм щедгъэкӏу. Хасэм къикӏ театро гурубыр. Абы нэмыщӏынкӏэ уэрэджыӏакӏуэхэр сытхэр я дэ Узуняйлэс, уэлей Анкъэрэ нэсыхункӏэ мыпхуэдэу уэрэджыӏакӏуэхэр театро гупхэр, къэфакӏуэ гупхэр къатшэмэ емыкӏум жари, мыпхуэдэу зыгуэрэ духуэн хуейщ, уэрэджыӏакӏуэ гуп духуэн щыжаӏэм. Фӏыуэ зы гупышхуэ дыхъууэ уэрэджыӏакӏуэу зы гуп дыухуащ апщыгъуэ. Тӏэкӏуи къытщӏэнакӏэхэу, къыддэгушыӏэхэу, Узуняйлэ бжэндэхъухэр сытхэр жаӏэурэ тӏэкӏуи, тӏэкӏуи мыс дащӏащ, тӏэкӏуи Ауан ящӏащ, ауан тӏэкӏуара. дащӏащ. Абы нэмыщӏынкӏэ деплъри зэманыр дэкӏыхункӏэ зырызурэ, тӏурытӏурэ, щырыщурэ гупым хэтахэр псори зыхагъэхужурэ деплъамэ дэ мыстым цӏыхухэм я пащхьэм дызэкъуэпсэу дыкъина хъуащ. Дэ уэрэд жытӏэкӏэ уэрэд жытӏэу зыдбжыжкъым, тӏэкӏу жаӏахэм едгъэщхьын хуэдэу яужь дитщ. Араси, амыхъункӏэ а уэрэд жызмыӏэхэм нэрэ нэхъ дылӏыхъужьыуэ, нэхъ дылӏыфӏу, нэхъ дыщӏэлӏыфӏу араӏым. Ау уэрэд жызыӏэни щыӏэтэкъым апщыгъуэхэм. Хьэнэфи си ныбжьэгъум жыхуиӏам хуэдэу. Тӏэкӏу ярэби, тӏэкӏу зыгуэрхэр жытӏэфыну пӏэрэ, зыгуэрхэм едгъэщхьыфыну пӏэрэ жытӏэри апхуэдэу щӏэддзауэ аращ. Абы нэмыщӏынкӏэ гъащӏэр къыздэкӏуэм и гъусэуи Узуняйлэ сыт хуэдиз фестиваль щекӏуэкӏами, Къайсэр мазэ къэсыхункӏэ мыбы Хасэм и жэщ Я программэр, я мазэ къэс программэр мазэ программ-тӏэ. къэсыхункӏэ ящӏти, абыхэм уэрэд куэд щыжытӏащ. Абы нэмыщӏынкӏэ Узуняйлэкӏэ, абы нэмыщӏынкӏэ нэгъуэщӏ къалэхэми хэт хасэхэм сытхэм драгъэблагъэурэ абыхэм я жэщхэм, я программэм сытхэм уэрэд куэд щыжытӏащ. Ахэр я цӏэхэр жытӏэн хъумэ, Анкъэрэ, Истамбул, Токат, Адана, Мараш, Гёксун. Абы нэмыщӏынкӏэ минитӏым япэ дыдэу ящӏа Адыгэ фестиваль жыхуаӏэ Майкъуэпым, Майкъуэпым Майкъуэпым Къайсэр щыщуэ пшынауэ Жу Къайхьэн и щӏыгъууэ абы дыхэта хъуащ. Араси, ди гъащӏэм нобэм къэтхьауэ аращ мыпхуэдэу зы программ диӏэщ щыжаӏэм, дыкъакӏуэри мыбдежым ярэби дэ тхузэфӏэкӏыжыну пӏэрэ жытӏэурэ апхуэдэу тӏэкӏуи я дыщымыгугъыжурэ дыкъакӏуэри мыбдежым дакъыхэуващ, ау жытӏэфми жыдмыӏэфми тӏэкӏу едгъэщхьынущ, тӏэкӏу дыщыуэми къытхуэвгъэгъунщ. Араси, Адыгэм жаӏэ, мыхъумэ зэрыхъум хуэдэ жаӏэ, абы Адыгэм нэхъей. жыхуаӏэр аращ-тӏэ. Мыхъумэ зэрыхъум хуэдэу жаӏэ. Ныджы тӏэкӏу ипэ Хьэнифэ абым ди нэхъыжьымкӏэ дыуэршэращ, мис ныджы Сэлатинкӏэ дыуэршэр. Нэхъыщӏэ мыр жиӏэныр емыкӏущ, ауэ куэдкӏэ ди япэ Тхьэм тригъэгъэт зо къакӏуэ лъэсхэми, къакӏуэ лъэхъэнхэми а фи макъ дахэр, фи лэжьыгъэр илъагъунщ къакӏуэ лъэсхэми фыхэтынщ мыпхуэдэ гуфӏэгъуэ махуэми фыхэтынщ зоари гукӏэ псэкӏэ тхьэразэ жызоӏэ псоми. Тхьэразэ хъу, Алыхьым хъеркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ дызыхуигъазэ. Иджы Хьэнэфий жиӏащ, мы хасэр хамэ щӏыналъэ ущыпсэунур хуабжьу гугъущ. Абы хабзэ, бзыпхъэ, бзэ щызепхьэнури ӏей дыдэу гугъущ. Араси, иджыри къэсхункӏэ мы хасэ ӏуэхум яужь итахэм, я дунейм ехыжахэм, иджы псэухэм, япэ итхэм, ди дадэхэм, ди нанэхэм, ди нэхъыжьхэм, ди тхьэмадэхэм Алыхьым куэдрэ гуфӏэгъуэкӏэ къытщхьэщигъэтхэ, куэдрэ тхуигъэпсэухэ. Дунейм ехыжахэми Алыхьым жэнэтыр увыӏэпӏэ яхуищӏ, къэна щӏалэгъуалэхэми, ди лъэпкъэгъухэми хъеркӏэ гуфӏэгъуэкӏэ, хъеркӏэ дакӏэлъигъэпсэу жызоӏэ сэ. Тхьэрапсэу. Ди лъэпкъэгъухэ дэнэ къалэ, дэнэ къэралым, дэнэ феплъми, аргуэру ди нэхъыжьхэмкӏэ, ди ныбжьэгъухэмкӏэ дыуэршэрынущи, молей видеом феплъ ӏэмалыншэу. Bastıracağız. Tahta yok bir Tahta yok. Yere, Tahta yok bir tane. Yere yapmıştık falan gidiyor. Kaynıyor. Yani. Şey, şey kaynıyor. Yani. Yavaş. Kadir Has Kültür Merkezi'ndeki çalışmalardayız. Kuşha Doğan, Kuşha Doğan şu anda sahnede çalışma yapıyor. Metin Avledi'nin bol bol selamı var Sıkoş. Özellikle selamını ilettim. Londra'da Metin şu an bizi izliyor dedim ve selamını ilettim. Selamlar var Kocago Metin. Kayseri Derneği'nin müzik grubu Avledi'nin gelmesiyle birlikte 2000 yılından sonra Mağaza ismiyle çalışmalarına devam etti ve birçok katılımcıyla uzun yıllar hizmet sundu. Şu anda eski dönemlerdeki mağaza çalışanlar, emektarları ve yeni gençlerin katılımıyla oluşan grubu sizlerle göstermek istiyorum. Yunus, Yunus, onu oraya dayarsanız öper. Onu öper. Biraz geriye alalım. Ben de Gökhan nerede konuşuyorum? Burada da Aşemez'in dönem oyuncuları prova için sıralarını bekliyor. Aşemez boy boy. Hadi boy boy. Şimdi demeden geçemeyeceğim. Bu arkadaşlar ile ben de Uzunyayla Festivali'nde 20-25 bin kişiye oynamış bir kişiyim ve bu ekibin içinde yer aldım. Fakat şu anda kameramı bırakmak istemiyorum ve ben bir daha o kalabalığı bulamayacağım için orada tekrar jübilemi yaptım. Başlangıç ve jübilem aynı gösteride, aynı sahnede olduğu için tek seferde hepsini çıkarttım yani. Bu arkadaşların hepsini canı gönülden seviyorum, özlüyorum ve onların bu şekilde birlikte olmalarını oldukça memnun kalıyorum. Evet, arkada Tofik kardeşimiz el sallıyor. Hey gidi Tofik diyorum. O zaman saçın güldü. Sağ ol Mehmet. El alemi reklam ettiğin için. Evet Bülent abimiz burada. Hatko İslameyin şöyle eli sallanıp gezen abimiz. Hadi be oy oy. Tekrar sahneye dönmek istiyorum. Arkadaşlar Londra'dan Metin, Kozako Metin selamı var. Aytek abimiz, Aytek abi, Aytek abi gelir misin lütfen? Ben derneğe ilk günler geldiğim zamanda da Aytek abi vardı. Benden önce de vardı, şu anda da var. Emekleri için teşekkür ederim Aytek abi. Yani yüzüne karşı demek istemiyorum. Çok sevdiğimiz, saydığımız bir abimiz. Sağ olsun, hoş. Sağ ol. Aytek abi gece nasıl geçecek? Gece hakkında Hazırlanıyoruz işte bak herkes emek veriyor. Gece güzel geçecek. 50. yıla yakışır bir gece yapacağız. Teşekkür ederiz abi. Herkesin emekleri için, senin de ayrıca emekleri için teşekkür ederim. Sağ Senin olasın. emekler için biz teşekkür ederiz. abicim, Sağ ol. Evet, ekibimizin, Kayserimizin yaşlanmayan vedar iftarlarından biri Nart abimiz yanımızda. Allah razı olsun o sizin güzelliğiniz. Şimdi Nart abi o gün 91'de Narçegi'den ekibin fotoğraflarını izliyorum, bakıyorum. Sen oradasın. Yıl 2018 olmuş hala aramızdasın. İnşallah Bu daha da devam enerjiyle, edeceğiz yani. sağlık, sıhhatle inşallah her zaman aramızda görürüz. İnşallah Allah razı Nasıl olsun. geçecek abi gecemiz? Gecemizin çok iyi geçeceğine inanıyorum. Güzel şeyler olacak. Tüm hemşehrilerimizi bu akşam bekliyorum. Güzel şeyler yaptığımızı düşünüyorum. İnşallah herkes de memnun olur. Toplumda hepimizin üzerine düşen bir görev var. Bu görev, bu misyonu üstlenmemiz lazım. Şimdiden herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Evet, burada konusu geçmişken burada olsun olmasın bir şekilde bu tip çalışmalara katkısı bulunan herkese buradan selam yolluyor, ellerine kollarına sağlık diyorum ve bundan sonra da bu çalışmalar içinde yer almasını rica ediyorum. Nart abi görüşürüz abi. Sağ ol. Şu an vurduğum abi. Geyikten aç. Bu vurduğumu aç abi geyikten. Değerli üyeleri, saygıdeğer basın mensupları ve birbirinden kıymetli hemşehrilerimiz, Kayseri Kafkas Derneği'nin kuruluşunun 50. Yılı münasebetiyle organize edilen bu güzel geceye hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar canlı tamamı yayınlandı. Facebook'ta var. Geceden sonra hemen izleyebilirsiniz. Bu canlı değil, bu banttan olacak. Bu kamera. Çok yakın olmasak hani 3. bahar ekibiyiz ya. Evet sevgili dostlar, Mole Video şu an sahne arkasında görüyorsunuz. Bir şey söyleyebilir miyim? O Gümüş Gün Festivali'nde bu şahıs bana beyaz balinaya benzemişsin demişti. O yüzden... Davacıyım. Buradan davacıyım. Zaman aşımı. 20 yıl geçti geçti. Hala o sinir içimde. Selamun aleyküm. Bizi karıştırma gözünü. Tiyatrocular aradan sıvışıyor görüyorsunuz. Haberimiz yok. Bizi karıştırma. İhtiyar amcalar tiyatro oynuyordu eskiden. Canlı yayında mısın? Yok, canlı yok. Mustafa abi nasıl gidiyor Mustafa abi? Çok süper, harika. Gecemiz yayınlandı Mert abi hepsi Facebook'ta canlı olarak yayınlandı. Herkesin selamı var. Çok güzel gidiyor. Herkese selam, çok teşekkür ederim. Tofik. Onur. Enerjin mükemmel. Nasıl gidiyor Onur? Gecenin enerjisi de mükemmel, süper. Çok güzel. Davacıyım senden ama yaz bir Ama kenara. ben seni fotoğrafa almak için aradım biraz önce, açmadım telefonu. Grupça fotoğraf çekineceğiz demezsiz çekinmeyiz dedi herkes. Aradım, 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 açmadım. Çekildiniz mi? Gecenin sonunda bir daha çekiliyoruz. Tamam, Sözü çekiliyoruz. Alarak dağıldık. Levent abi bir şey söyler mi diye bir bekledim. Yok. Ha, o bir şey soracak diye bekledim. Karanlık karanlık o yüzden şeyi çevirdim. Olsun. Aşemez acıktı aşemez. Vay vay aşemez yakaladım. Evet aşemezin gizli bölmesindeyiz şu anda. Arkaya geçip hemen terledik kilo verdik diye dürümleri götürüyor aşemez görüyorsunuz. Selam. Lamba söndü mü lamba? Lamba nereden sönüyor ya? Hoca çeker. Racon kimse yok. Kimse yok. Щекӏуэкӏа программэм теухуауэ уи гупсысэр жыпӏэмэ ди гуапэщ. Дыдэ екӏуэкӏа екӏуу къызэрагъэпэща Къайсэр Хасэр ефӏакӏуэ зэпыту макӏуэ, емкӏакӏуэу ефӏакӏуэ, абы дэри дыщыгуфӏыкӏыуэ, дэ ди ужькӏэ къэкӏуэну щӏалэгъуалэри нэхъ дахэж, нэхъыфӏыж ящӏыуэ илъэс куэдкӏэ Тхьэм щигъэӏэ. Açılın, açılın. Lamba.